Council Foundation Day laso kekim kerak arni lo pini ke. Laso arni along neli pangdak ponlo je non kevangji Karbi Anglong Day, Karbi Anglong arni, ilitum District Council kelongcheng arni, halaso arni katalon ponji aphan neli dinosi talon ponchenglo. Non phong abangke katalon kecheng ke pining pen ningkan hini lo, non pen talon pon ningkan kethom po. Halaso katalonji ahut abangke North East kedo-an Sixth Schedule Autonomous Council atum aphan an nelitum teram-etji, hang-etji. Hang pensi alangtum emethang methang a cultural laso troupe chevan pen dak competition isi dopo. Laso competition dote pen nong-e ta ilitum pipo. Lake Karbi Anglong Day, 17 November arni si nelitum klempo. Sir, ni ko-an bak? Nithom a-program doji hala abangke. Lapen ke ka-organize Karbi Anglong Autonomous Council pen. La isi lo, hini abangke July achiklo arong tin nelitum Team Karbi Anglong ahin pen damji, rong asar hem humri damji. Rong asar aphan meng man peng pipse poho pen, lapen rong abasapi aphan poho pen pi pen, klengdun klengsarpo aphan poho pen arvak pen, lapen ke sarmar sarpimar, lapen mekar kedo-an, klengdun klengsarpo kedo-an, riso ejang atum pen nelitum lam chopichoiji. Government pen kelong kopipi asai angdeng lo, akejoi pen kelong ahormu laso arong kelong. PMAY hem pen chenglok, lapen PMAY hem kipi ahut mane tangka poisa nanghangdun ma, lapen ration card nangkipi ahut pine tangka poisa nanghangdun ma officers atum pen chenglok, lapen ke se kachelangji aphan Narendra Modi piponlo lakh pho pho tangka, halaso lakh pho pho tangka rong aso longlo ma longle ma, lapen laso avarsai